Mokoilum aradapan kapanong pi Central School kikim non puanta patang pipede. CCI along arpu kedoatum aning hangaling kaceplang aputha KSA ningkang samse cepaklang. Rangsali Kaliani lapende huri aroelong Joparni sangti arlong ipurajok sai katiki arat thedung akisung kacetong. Karbi Anglong life Birta gilang ver atama phanstami nilihin pen adap ki me kardom bajiriklo kardom. Pini Adap Abirta long pen nilisami Julie Bepi nonarjo ikta bertang tom pen. Mukoilu malong Central School kikim kapatang te darabangpu thikadar KAAC barim George Miligaphan thangnat kipu ha hedat ke KAAC asongja tumta kacheratun dokok ma pusi mukoilum araratum pherangkia thengnu ningkipung alamthe nangchepaklandun. Amreng constituency angkang jirikindeng pen kilometer in koinedo kahilo mokoilum ahabar ki dwara ratuma farman thikadar George Milik ningkan ke plengdera pita Central School kikim patang pibedara putha halada ki dwara ratum ningduk chepaklangpo Labangsu School kikim kapatang tidara putha aphong social media along paklang dera pita Karbi Anglong Autonomous Council along arpu kido Jasemet CEM EM MAC MP lapen MLA atum ke theklong le mate karjulong leason kachekrong thiba bangki manghudun me mibinong pusi halada kedo cherok to araratu ningjirenti alang litum kaninjia tengke lason asai langno lapen kachopang lemalong KAAC asong japwa tumta kachera abdundukok apotsi thikadar George Miligaphan thangna chupudun ha hidet ma puta karju padupon Central School lo anlage netumdam koilum area IC atuang phan nang pitang pia sonte mesen pen kacherlia dimlo council kacheria tu MP MLA pen ke CM atu pencing lok la so school la puthak gichok chedet mamba contractor George Miligaphan prabjing banang sai pi pen la so school lang pitang pi posonte mesen ji pusi council kacheri kithei ding phanta chuning ri dun lo jong si itu phan nang pitang pi pe plorong te netum Karbi Anglong KSA la pen ke Karbi Anglong organization ki duana tum pen netum rada tum pen chilang pet pen netum chisong nang ko yi pen ka chisong pe du yang song san netum alam pile nang ko yi yong nang pitang pi pe plorong te Lase ajar alam le do pusitami thikadar George Milik ke claim ke dam ke chokche mate mokoilum along Central School kikim kapatang te dara putha KAAC kachari ponbom asongja poatum nang ing sai pipon vek nangji lapen school kikim nang petang pipon vek nangji puta mokoilum araratu Karbi Anglong life athengno nang ningje dun ye bangala puelo nondak nelitum mokoilum enja tanang kim pilo me ulo lapen non men kachuning ridun dia bangke nang pitang pisera kasonte me parpik jip sinilin kambrahin pen chuning ridun lo lapen council team atum EMCM lapen MLA gitu ana tum panstame prajing pen apitang pisera ge pansi ilitum da krong piara da tum chuning ridun lo jirikindeng pen something ingti Karbi Anglong life CCI along arpu ke doatum kachomatha ke chokche Karbi Anglong Autonomous Council pen thedung alamdon kachetokalo CCI along arpu ke doatum war phitsi aning hangaling angtang atuma phan voreng ahoi palut olo bangso jok kedam tang pai ni phai inkora pli arni bokajan CCI sa hema thengnu KSA pen AJYCP atum ningkang samsia phutha kache song padonang koklo pusi KSA amai phu bijoy be amithang asa hemalong pherang kya mai kapadopona hut pangdapo pherang kya mai kapadopona ko athe lake bokajan CCI atum kachomatha ke chok chipiga jok Karbi Anglong Autonomous Council pen CCI angbong thedong lamdon kachetok aron atang alo war phitsi Telangana Madhya Pradesh pen chenglok break jam angtan pen ke bang atuma phan bansi boring abar sai
kapaklem pon longke CCI atum KAAC lapen Karbi Anglong hamphanga song atuma phanke langplora jokse niphai ingorapli Bokajan along KSA lapen AJYCP atum aning kang samsia puthak kache song padoponse CCI along arpu ke do atuma phan sodak pen kapin rem padopon tan ningkan ini thong pen stame buat dah Karbilo cale song pen jelo da Karbeng long kaprek asong tu gitu Bokajan CCI long ke do non employment gitu ada illegal gitu appointment hendak ke dobong hadlah so aputhak ke do bedamnya demand dobong bosi tame CCI authority tum pini Karbenglong autonomous council local state government pandang lang propen dak ke do social organization tum demand lang propen lapen alam tum gitu CCI tum da local state government pan hala tu CCI establish ke cheng hut dak agreement alam tum ado ke war fit pen hasu na panung kupen bila da illegal appointment da nang padu tang lo lapen ke nang padu penang art ke ongdung nang padu lo asu recently pustame Pandul pe Rajbon mate Madhya Pradesh में तेलंगाना पे अपना तक किन्हीं देर पांच सितार सिसेलो ना बीपंचेंग ऐसे हाल सो ना बीपंग के निम्तुम मार्केट टोटली ओपोज हो लापें के नॉन के रंग जितु हाल सो कद्दू को भी ना बीतांग जितु के अपॉइंटमेंट की बीतांग जितु किन्हीं देर पांच तक कैंसिल सी होना कभी फ्रेश अपॉइंटमेंट पिंटुना को फ्रेश जितु इंटरव्यू कॉल पे दैट 100% दैट लोकल किन्हीं देर पांच पिना को पोसी नहीं तुम्हें Karbilo चढ़े सोमें तमें दिमाग पातो CCI along arpu ki do atum kacheplang kili thopar pegajo KAAC atum pen thangnat kachingwai avesi aron re pen angtan amunit bangko anma voreng ang hoi ke pektang atuma phan an ing than lapsi ladak ki do ara atuma phansi pek ponthunang jipusi KAAC amaipu bijoy be pherang ki amai along sodak pen pangdak pon Arni dingklui apor pen CCI along arpu ke do atum aning ke hangaling kacheplang tabara da puthak penang an Karbi Anglong pen keklang TV channels along ta keklang pondolo bonta isi kamang humi me alama bangke KAAC pen CCI angbong thedung alamdon chetok ponder phita KAAC CEM EM MAC MP MLA lapen HAD minister sumrong hangatum non anta thangnat ase angtong kachipi dundedet ke Karbi Anglong araraphan thedung kana hokloputa KSA maipu bijoy be ningduk chepaklang pon lapen thedung lamdon kachetok tanga tengpen kewangji arni pen ke ladak emethang a osumara tumaphan cherai kom dun thipnang ji pusi Karbi Anglong autonomous council atumaphan kachuningri padoponthu News report Rosanan se Karbi Anglong live Non malom Karbi Anglong arlo sangti ke pon ke khangdona phuthak penangan alam ki thek pononglo Bangso ajo kedamtang pai ni phain kora pliarni womulangso lem sai bialong ani kangsam por phai trok malom Sand Holder and Supplier Association Bokajana ruwa tumpen pherang ke amai ke pha Sand Holder and Supplier Association Bokajan aru amaipu Sanjit Lekthepen kachapahem phupon pherang ke amai along chunbang Sunil Tiso Khogen Teron Kale Cheri Majumdar Jaidev atum chetongdo Kedamtang pai ni phai trok arni birta along keklangpon KAAC pen sangti ke roi kekhang padupon ko kaphita Bokajan along pen sangti roi bomposi pangdapon Lasi SMSA Bokajana roa tumki piniarni anta KAAC pen ke pathik pon aronsi kroi bomlang Lasi sangti ke roi kang habahutami aron kroidun pami Komane jongsi Bokajan malong pen ihum humni dambom pulote labangki chini dunde dadlo Sita arona bangki kroidun pami pusi lam pangdakpo Manja alongkido Head Office Sand Holders and Suppliers Association atum kapin khat lapen KAAC aronsi kedamtang anta kroidun bom lapen kewangjiar ni anta lasonsi klempon bomji pusi Sanjit Lekthepen Sunil Tiswatum lampang dakpo Union SMSC মানে Sand Holders and Suppliers Association ahin manja branch hisab ahin ben itu Selunian under mohor hini lake keseridubi lapen Borgaon mohor itu Bokajan pen ananterang Karbi Anglong live Dolamara Police Station along Police Saiki Bang Trokatum Corona Keso Kelong ang thek lang tusi ong dong atuma phanta honte meme ang thek kelong
Pirthi adang kache thangplup corona avur bharat adet anta nangkang dang plup pupen law and order mate police atum bangswa kiso rong ro parlo nangke palut long le de ja phanpura dode sang sesi siding lo inter district along sitami keton kelangatu night curfew lapen hithi he hoi ajo phirlo side lempon anchotakali police station OC penajo lockdown ahu kicho mobe mate kiboy dat ahem to natuma phan han sang jangthu pendanglo kicho hormu penangan rong seta non ke bangso ke so rong arlo anta nangkang danga joining covid warrior mate dola mara police station saikhia tuma phan anta ki un pangchenglo lasika phere memia bangke police atum duty keton lapen documents ke check dundun penangan rata tum pen kachin ki padu ponajok kachi un ejiang ring thetan sidulu lapen 15 August mate pai pai ni phai crepe ho Independence Day arni penangan ke the kiding atum chetong don laswa teng bulote kachi un bomji angring si tulo Birta kelong dona tengke ni thong ni plia prang police sai khiatum a off kareng no hai hoi dopu lasi ni phai inkora pli arni dola mara PHC atum rapid test pendamlo lapen bang tro phanke corona ki soang thek longpon loklo lapen ong dung atuma phan corona ki so hon the meme do puta doctor atum nang pachini do dola mara energy son rong phar karbiang long live Lakha inquira trok Dwarbagori MSC constituency kaparlo Rangsali Kaliani lapen Dehori alang royalong Joparni LNT lapen JCB pen Sangti arlong adukso kipura rajok ongdung sok ahidi langke kreng Eve chopora phan kamathalok ajok kewangji isu akaya hotke karbi anglong alongri thedunga kesum chetong nang kokchi athe karbi anglong alongri arlo non amatke sangti arlong longli ki longli kelok jangthu simen anam kisu thengpi thengprang pendanglo ajara sonta doperlang bonta joparni jopadap lahayanam keso hormu jongsi kapana hok mate pavir bom pulote prabjin pen karbi anglong kidugda prangji angring inut bang heniatum methang jongjong alea phan kachematha loga joini moke suri ara atumsi kisung chetong nang kokko Laso ang thek lake Dwarbagori constituency kaparlo Rangsali Kaliani lapen Dehori alang royalong Joparni LNT lapen JCB pen Sangti arlong adukso kipura rerajo tebok terai kedoan sok ahidi malom lang ke kreng erajo sai katiki araratum kaningri hangjolo Laso along ale kelong jike inut bang hiniatum tahai bonta adu ke donang ke suri araratum henlo Bangso asangti arlong aduk soki phura redlake numali guard pen Dibrugarh adak towar krongpli kaselam bomalongsi roypon bomlo pusi chinidon towarta nangji bonta towar kaselam amen pen sangti arlong akile ki phura red bangki jokche athe akile ki phura red joini langroi langjeng kaharnu nonke sok ahidi rap urkok amat sokta mimeder lupusi sai choti kiararatum kaniri hangjolo Kamang humi meke laan rat hangjo phita KAAC chariatum arjulong leason chikrongde Langroi pen sangti arlong kipur ingtonte pulote kewangjiarni hemrik towar kache salama bangke aphia lamlo an eom kecholong ja phanta thedong akisum chetong nang kokta hai News X report Karbianglong live Manja police station angkang hidim terona rongalong inut abang piaphan kacholang rempu akoi pen inut abang phuaphan manja police atum kene kaphere meme corona ki sopen chedong charkanang boma porhuta ajha katum matha krang pen methang aora dur kachepalang no mate meklang no asai kachok lemington ponpe Lason thak thaksi Manja police station kaparlo hidim terona rong langroi parai kido inut arta ningkaning koira isi anim supia phan cholang rem detpu akoi pen selim udina phan police atum neping nang cheklo kachini dona tengke kedam tang pai pai ni phai inkora isi arni selim udina bangsu au supia phan lamthu lamdok pen ahem hangdetsi cholang rem det lupusi alamki nangklang Laso alam kia puthak kisung ki phovek au sopia bangta Selim Udin apua paya tuma phan thandetlo bonta apua paya tumta kangsai dunji kalisi au sopia phan arenga paksi paso thuronglo
halapu ka cholang rema bangphu selemudina bangta laso alam ki kido arni pena matsi kajulo apithu a osupia hema soratum manja police station along lamhoi ki pidam derajo kedam tang pai pai ni phai ingkora ki thomani manja along pena matsi net ingnang ponlong cheklo news desk report Karbing Long live choro lo nalitum apor kache pi pen birta ke lapon si pinia birta ke kantone lo domi thakmi ani kimi